Duktig tjej. Trappa. Bra, trappa. Trappa. Bra, trappa. Gud vad duktig du är. Trappa. Bra, trappa. Trappa. Bra, trappa. Bra, du är så duktig. Fri. Kom. Demi. Trappa. Hej. Trappa. Bra, trappa. Bra, trappa. Gud vad du är duktig. Trappa. Bra, trappa. Bra, trappa. Bra, trappa. Trappa. Bra, trappa. Åh, vad duktig. Trappa. Bra. Trappa. Bra, trappa. Duktig. Trappa. Jätteduktig tjej. Bra jobbat. Duktig tjej.